Kan ruah ding ah a biapi mi cu zeidah si ti cun a pakhatnak kan ral kong si. Kan ral kong hi kan hngalh bak a hau. Zei bantuk in dah an si, zeitin dah an umṭhut ning si, an cawlcangh ning, an umnak hmunhma zeitin dah si, an thazaang dernak ṭhawnnak zeidah si, an i ṭhithruai ning le vei vialte zong kha kan theih dih hau. I ral kong kan theih bak a hau pakhatnak. Pahnihnak ah kanmah kong, kanmah hi tah zei bantuk dah kan si, zeitluk dah kan si, zeitluk dah kan tuah khawh i ti bantuk kan ralkap hna zong zeitluk dah an ral a ṭhat, an thinlung i ke an ruahnak, an taksa, an ṭhawn, an der, an zeizong vialte zong kha kan theih dih cikcek kha a hau. I cunin ke a pathumnak ah khan cun civil consideration te mizapi zawnruahnak kha si. Hi kan raltuknak nih mizapi ca ṭhathnemnak maw chuah, fahnak dah chuah. Hi cu cu cikhat ca maw si, caan sau ca maw si, cun hi nih hin zeitluk in dah mizapi cungah impact a ngeih lai ti vialte zong kha kan ruah i cu pathum cu buaktlak in kan ruah ṭi thiam hnu ah khan cun a phi chuak ko cu. Cucaah tu hi Hakha laknak ding caah hin kan ral sining hi zei bantuk dah si? Kan hlah dih cikcek, kan hngalh dih cikcek. I kanmah thazaang, kanmah kan sining ta zeitluk dah si? Kan i zoh. I cun kha mizapi cungah zeitluk in dah ke impact a ngeih lai? Mah pawl kha kan kan zoh dih cikcek i mah chungah cun ral kan tai ṭung i mizapi caah impact negative impact mu fahnak harnak a tlawm bik mi zeidah si lai ti kha kan nih kan ruahmi si. Cucu kan tuah khawhnak hnga ding caah khan kan i timlam. Kan i timlam i cu kan i timlam tikah cun kanmah minung kan i timlam a hau, hriamnam kan i timlam a hau. I cu bantuk in raltuk ṭinak kong le phunphun kha kan i timlam ṭi a hau i i cu chungah cun vei zong ah khan taingin taingin kan ton dih bak khan meeting kha kan nih kan tuah kha si. Mah cun ṭha tein vei ah review kan tuah tikah khan i kan 2 kg bomb pawl nih hin ral hi a tai ti lo. Na hnawhnak cu pe kho ko na te ral a tai ti lo. I cucaah cun bomb ngan kan hau bangka basta te hna kan hau ti pawl kha ṭha tein kan tuah dih. I atu Thantlang CDF zong kha ukte zong kha ṭha tein kan i chawn. Kan nih explosive production ti bantuk le project kan ngeihmi pawl kha kan plan tiang kha ka piah ṭha tein kha kan nih a thok ding kan si caah kanmah lawng in kan tuah si cun kan rau deuh lai. Nan nih hi bungtlang hi ve ah a um cia cang i nanmah he join in kan tuah si cun nan nih nih hi pawl hi pawl nan tuah kan nih kan tuah lai an ti lai i a rang deuh lai i tlamtling tein hi pawl raltainak kan herhmi kan ngei lai tiah ka ti. I kan nih unau kan si kan biaruah zong khi capo hna in kan i ti pah kan i ti hram pah i ti. I ukte hna nih cun ve ah sekam tu tiang hi zei ngaingai dah nan tuah khawh bal tiah khan a hei ka ti capo biatak khin. Kei zong nih aw tu tiang na tuah khawhmi hnu cun na tuah khawhmi nih cun hi hnu cu ral a tai ti lai lo hen cu tiah khin ka hei ti ve i i kei chim duhmi cu atu Thantlang Tilim Operation 4 kan thok tik zongah kan tap kan tapnak cu tai nge nih kan challenge kha si ko cu kan keimah ka hmuh ning mu atu tiang zong ral kan tai khawh lonak kan tapnak cu kha bantuk kha a si tikah mah kha kan tai khawhnak hnga ding ca te kha i a biapi cun i timh a hau. Cucu timhlamhnak kan timi ah khan vei sawh kha a si lo. A facang le a eidin kong sawhsawh kha si lo. Facang le eidin le herhai si ai cu a chuak te ko lai. A um cia dihmi si. Asinatein ke khap aw kha pawl kha cu kan va cawk kho a ummi pawl kha ti tangka um cun kan cawk kan lak lai kan thiar lai. Natein atu kan ral tainak hi a um ciami cu si ve ko kan herhmi hi. A ruang cu company mek cia tampi ram ṭha ṭha nih an chuahmi tampi nai kan va caw kho maw ti kan caw kho ti lo. Mah ca cun kan ser a hau i kanmah nih ser a haumi pawl an si. Cucu timhlamhnak ding ca khan a herh ngaimi si tikah hin tangka tampi herh kha bantuk pawl kha ti. I atu hi kan nih hi kan project le vei pawl vialte hi i ve ah hika hin lua hlin in kan GS nih hin a hruai i tlam a tlinh ngai. Atu hi kan percentage cun tam ngai te kan success cang 70 80 kan success cang. Cun cheukhat cu a technology kan success natein a material kan zal kho rih lo hei ti bantuk te hna kha an um i te. Cucaah tuan ah ka chim bantuk khan Hakha hi i mizapi cungah negative impact tlawm bik a khualipi zong rawk lo te ral tei ṭung ding in saduhthah timhlamhnak kan ngei i cu bantuk cun na duh ve ko a si ahcun na chawva rak chuah i na tangka kan herh bikmi a si ko i cu bantuk i tangka na thawh khawhnak ding ca khan kannih nih biachim kan thiam lai lo. Atun zeitluk ka chim zongah na rem lo phun ka chim khawh men cu. Sinain a herhmi cu a herhmi si ko a chim ka thiam lo zongah mu na lung kan thawhter lo zongah capo biatak ka chim tawn atu pau dothlennak hi pau dothlennak i bank bank cu lungthin a si tiah ka ti tawn. Kan lung a thawh a si cun kan pek i makhan a kal thluahmah. Kan lung thawh lo cun kan pe duh lo a zor thluahmah ko cu. Caan tampi ahcun ti i kan hawinu pakhat nih timi cu Chin miphun hi tlangau hi zumi tlangau phun in dothlennak tuah kan hauhmi hi cu zaangfak ngai kan si tiah a ti. Cucu ka ruah bal ka rak ruah bal lomi si. Mizapi zong hi ti tlangau i chimh chom le auh chom in ti zingkhat lungthawh le zangkhat lungthawh men in dothlennak ah kan pek i kan ṭuan tikah hin ralpi tei ding hi a hla ngaimi hna khi a lo tawn. Sihmanhsehlaw mizapi dothlennak si a ṭha ko. I ṭha tein khua kan ruah i timhlamhnak ca khan kan pek cia hna hau rak pe cia u. Cucu kan ral teinak ca si lai ti kha atu i Pu Mawi timhlamhnak kong na van timi te kha ke ka van chap chih ṭhan rih.